Kalikaguman ni Mayor Richard de Gala mga ka-JCQ nga mapapintas iti umok ni Siwawer tapno ti kasagit na pimpintas nga pagturungan dagiti naduma-duma nga turista nga agturturong iti probinsya nga Ilocos Norte. Tasigon pay kanya na mga ka-JCQ ket marugyanton dagiti naduma-duma nga proyekto nga daytoy ket mangengganyo kadagiti kayat na iti agturong iti Vintar Ilocos Norte. Naimbag nga aldaw tayo, amin kakailyan, kaprobinsyahan. Sir, thank you again. Di ka umang bisbisita kanya, mga update ka dagiti kakailyan tayo. Gusto taon na yun, sir. Ta deto'y umok ni Siwawer ti tata, at ti may enhance. Deto'y area tayo, deto'y tourist area tayo ti Barangay Parparuro. Ta makita mi nga mauman summit dagiti kakailyan wenno ka probinsyaan dayon tan awan met ti makita da nga pamaliwan na iso jegon ko nakadagiti kakadwa ti local government unit na dapat ket tinawen ko mga adda ti baro nga attraction tapnon iti kasta adda subsubyanan dagiti kakailyan dayo so adda ti may patakder tatadjay nga building nga mabalin nga pag-overnightan meten dagiti kakailyan dayo tapos adati adapiti plano ti tata nga mangipatakder ti coffee shop ijay no kayat dang rentahan dijay ken swimming pool so daya kita tapos masukatan nga maminpinsan dagitoy cottages so pintasin ti dagiti cottages na tapos adati overhead shower tata outdoor overhead showers nga mai waras ito yan ti umok ni Siwawer. So mapa-improve pwede zipline tayo, sir? May-improve pwede dyan, sir. Ta dati proposed tayo pa itatanga dati wall climbing na dyan. May ikabilin. So talagang panakakarbigit local tourists? Yes, sir. Tapos, yun, siguro, face by face, kasi amo tayo met nga haan nga amin ket kaya nga punduan ti lokal gobyerno aglalo kada gitoy taamo temet nga bimabati national tax allotment tayo kaya prioritization ti ubobrayan tayo ken may sapay madamata ti renovation miti daytoy don untin park ta kaya tay nga aramiden nga parking nga panganan so nga don to ti Siwawer Food Park tata so DJ to peti may isang attraction ti kadagiti masangwanan nga aldaw.